Les gars, tout le monde c'est Louis, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Courtom. Mais vous voyez, j'ai encore obtenu un nouveau niveau et je suis à la maison de Talking Ben. Du coup bah voilà, on perd pas plus de temps et on commence. Vu que je sais que vous attendez beaucoup celui de Ben, et bah j'ai beaucoup joué et j'ai tout fait pour l'obtenir. J'ai mis des tas et des tas de pubs les gars. Des tas et des tas de pubs. Ça me fait bizarre les gars de jouer dans ce niveau là parce que j'ai presque jamais eu, je crois. Oula, il est dur c'est dur le niveau de Ben. On va pas payer, allez. Souvent il y aura peut-être des pubs les gars, donc je tiens à préciser. Vous pouvez avancer la vidéo pour ne pas voir les pubs. Si vous voulez. Wow, ça a l'air tellement dur. Là, je vais me faire un plaisir de tout récupérer. Allez, vite, vite, vite. Donne de l'argent. Mais les gars, c'est insensé parce que comment je peux mettre x de l'argent alors que c'est lui qui l'a? Non, mince. T'arrives au truc de Tom. On va faire quelques parties, les gars, et un peu améliorer la maison. Parce que bon, là, vous voyez, il n'y a rien. Donc, on ne pourra pas arriver au tome de neige. Parce qu'après, bah, il n'y a plus personne. Il n'y a plus d'autres personnages. Attendez, je vais vous montrer. J'ai fait exprès de perdre. Regardez. Après, c'est la maison, la glissage enneigée de Tom. Et après, ce sera la virée nocturne d'Angela. Après, la maison de Hank hawaïenne. Et pour terminer, la ferme de Ginger. De Ginger, je sais pas comment on l'appelle. Et pour l'instant, nous on est là, on va améliorer la maison. J'avais un tout petit peu amélioré les gars, un tout petit peu. Pas d'argent. J'ai tout dépensé. J'ai tout dépensé dans quoi, je sais plus. Parce que les gars, je viens à peine de l'avoir ce niveau. Je n'ai pas de preuves, mais c'est vrai. Allez, allez. Si je parle plus les gars, c'est que je suis un petit peu concentrée. Mais les gars, la partie Halloween, l'actrice Charlotte ne sera pas là parce que elle a perdu son compte. Donc on verra avec elle si elle peut récupérer son compte. Mais sûrement il y aura un remplaçant ou une remplaçante pour la faire. Du coup voilà. Elle me l'a dit dans un des commentaires d'une des vidéos. Vous pouvez aller vérifier si vous voulez. Allez. Non. Pas grave les gars, pas grave, pas grave. Ne pas rager, ne pas rager. Allez, allez, on le tape, on le tape. Les 2 étoiles, les 2 étoiles. Non. On fait un peu de foot, hein. Donc on y est. Oh non, j'ai raté. J'ai pas vu la balle. Moi qui voulais autant la balle. Allez, on va aller là. Je crois que c'est de l'eau. Ah ouais. On n'est pas dans Bob l'éponge.
la mer, Bob l'éponge carré, qui n'a pas peur des méchants poissons, Bob l'éponge carré. Oh non, il y avait l'or x2. On est à Bikini Bottom, les gars. Bikini Bottom. Je crois que ça s'appelle comme ça. Les gars, c'est la dernière partie. La dernière partie avant la fin de la vidéo. Raté. Oh! Oh, je gagnais de l'argent, je savais pas. Bah, maintenant, je peux se tirer. Hein. Ça va tellement vite. Moi qui dois tirer dans les paniers en même temps. Bah, voyons voir. Il me reste combien d'argent? Ah, j'ai plus du tout assez. Hein. Bah les gars, c'est la fin de la vidéo. J'espère que vous l'aurez apprécié. N'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche de notification, de liker, de commenter. N'oubliez pas de rejoindre mon groupe Roblox de Lou Family. Et de s'abonner à mon compte Roblox de Lou sur le Papa Noël. Donc c'était Lou. Sur ce, à plus.